ndinengxaki ndihlala apha eWard 9 eBrightoni. Apha ndicele emzini ezi-4 uba ndizawuthengisa laa nto Vuk'uzenzele. Njengomzuzwana omncinci ndibheke etawuni sokufike ukhansilimende iWetsetse wathi abantu ebebesenza eli gali mabalichithe. Akaqali from 2018 nanga amagali fota phambi nandini nanga amagali ayathengisa. Phaya kwangekho kwanto phakho nto ndikuthengisa mna pha from 2018 ndiklina pha ndithengisa. Wandenzela le nto ayenze ngoku. Iikheyisi zakhe zihambela indawo. Senekheyisi ebendixoxa wayegalele umntanam iparayi wayemgalele umntanam ipetrol from 2018 ethe umqhekezela. Ngoku ndenza into kaVuk'uzenzele. Uchitha igali lam uMenty Wetsetse akandilindi mna ndingekho. Uthi kuthiwa umasipala kanjani umasipala bazobe sachitha into yam apha eba mandithengise Vuk'uzenzele. UVuk'uzenzele kanti yintoni? Hayi ndiyacela bethina khani ndincedeni kule game. Ezi from 2018 ndandincedwa nguBrigadier Kanuka ndingahlali apha uMenty Wetsetse endiza yonke iBrayili ndivincola nangootsotsi endlini nam. Ze ndibuye ndizohlala eBrayili nje ndandincedwa nguBrigadier Kanuka uba mandibuye ndizohlala endlini nam. Ookhendeli Mkhize babeyixoxa into yakhe phaya ngoku nguVuk'uzenzele uzochitha igali lam. Andikho semhlabeni phaa ndisayadini yom ndisagadini yomnye umzi apha. Andiphangeli nam yinto endizawutya ngayo le endiyenzayo ngoku uzochitha igali lam akandilindi ndibe khona. Uyandibona ndihlala amazinki nje yena ngoku emzuzini uba ndingekho laa nto ayenza ngo-2018 uyenza nangoku senza kwalanto endithumela nangootsotsi ngobusuku. So uba andiyazi ke bafuneka ndithini uba andiphangeli yindlela endiphila ngayo lo uzochitha into yam endizenzela yona andikho phaya ndiseyadini yomnye umzi apha. Ndicela nindincedeni bethunana ndihambe ndayincamela into yakhe kwa-ANC. Mama, sibonile ku-social media uposta iividiyo zakho, uposta nendawo yakho ethethiweyo. Khasixelele uba iqale phi yonke le nto udichithela indawo. Eyi tata, okokuqala uyabona apha nje kukho ikhawasha bakunjena nje. Yes. Ndaqala ngo-2014 uthengisa apha. Ndazocela kwinkosikazi katata uMshengu uNolibabala. Kwakulihlathi apha kumdaka. Ndifuna abantwana bakline ndibanike imali yaqonda bakline kuba ndifuna uthengisa. Yathi inkosikazi katata uMshengu, yathi inkosikazi kaMshengu uNolibabalo. Mama kaThobani ayimendithengisa ngoba wena ungumama akunatata uyafana nayo. Ndathengisa from 2014 uqala kwam uthengisa. Elo xesha uMenty Wetsetse wayesecurity eCalata. uMenty Wetsetse mna ndimazela okokuqala eElzia Snacks kwaMapantsupa eCambridge ndandiphangela naye. Isupervisor yethu yayingupatient uhlala phaa phezulu uqala kwamumazi. Nangoku ndithengisa apha so emane kweliti izinto kum ndimkweletela kuba ingumntu ondimaziyo ndandiphangela naye eElzia Snacks. Nangoku ndithengisa apha. Xa buye emsebenzini eCalata ekuseni ubuyela apha kweliti izinto esitendini plus nendoda yakho isivuliwe lo. Ndathengisa ke 2014 ndaqhubekeka waza kwala ngo-2018. 2018 ndabizela intlanganiso apha okokuqala. Wathi andibizela abahlali mna khange ndicele kuye uthengisa. Bekusaphoza ndaqala kuye. Ithi impendulo yam benza kuqala kuwe kanjani ngoba ube ngumantsingila neCalata ndithengisa ma-2014 wena uzoba nguceba izolo kudala ndithengisa. So benza kuqala kuwe njani. Hayi ke wandenzela iyelenqa ngo-2018. Mose kwakhe uMenty Wetsetse kusetyhotha. Wathi kuqhekeze umntanam. Umntanam ke oqhekezileyo andihambi nomntana. Ndiyaqonda. Ndafowunela ndandingekho ngaloo mini. Ndafowunela noSandiso Mbutu. Yaba. Ndathi kuye okay ndawucela emsebenzini ndandisaphangele OK Food. Enawo engapha eBeacon Bay. Xa ndifika ke mna ke mna ndinalaa nto ithi ndizawufika ndidibane noMenty Wetsetse then musikubone mosikomkhulu kwaSibonda into iqala ebhodini. Yeah. Ndibafama manzafikele ebhodini engunoSandiso Mbutu then siyeni ndobona umonakalo. Azange kube njalo. Xa ndifika kugcwele kuphela. Akho mntu ungekhoyo. Ufika kwam andikathethi ndiqonde makhe ndifowunela amadodakazi wam apha ngaphesheya. Hayi khanizeni befunana. Andiyazi bakwenzeka nto kugcwele ngoba bafike ke nyani abantu bomzi wam neecousins zam zifike wonke umntu waseKwaKosi. Bafika abantu bakosi nabantu bandaziyo kosi ko-11 and 12 beze. Xa ndifika phaa athi uMenty Wetsetse mna ndinguMenty Wetsetse ndakunyisa ndazana
notsotsi abasetrongweni. And okwesibini noba ungandibamba mna i-case yakho soze ihambe le ndawo ngoba ndazana nabantu abasekhoti abatya amadokets. Athi ogqiba athi kwa-Duncan Village Police Station u-station commander Colonel Mkhize uthe mandimbethe umntanakho ndimbulale. Ndithule elaa xesha ndisamamela andithethi nto. Ke phofu umntanam samgalele ipetroli kwakhe wavala iyadi. Umntanam womlanda ngaphaya kule area ngaphaya womlanda phaa namavolontiya wakhe. Bathi bofika bavala igate kwamendu wetsense kwatsiqa. Umntanam ebethwa phaa bamgalela ipetroli wathi xa uzawulayita uNosandiso Mbutu. Kuthiwa ngumntu ephethe ndandingekho xa uzawulayita uNosandiso Mbutu umfazi kaSakhele. Kuthiwa umntana ndaba wayifumana apha itshansi yodlula kuthiwa abantu bamvulela indlela watsiba ngapha kweyadi kameni wabaleka umntana. Ndafika umntana makakho ndikhangela umntana ndotsho Colonel Mkhize kokuqala ndathi Colonel Mkhize ungu-station commander waseDuncan Village. Kanjani into yobana uthi umntana makabulawe ngumentu wetsetse? Zangaxoxa uColonel Mkhize wamfowunela wayibeka kwi-loudspeaker ifowuni zangayibambi umentu wetsetse ifowuni. Uphuma kwam phaya kumentu wetsetse phaa kuColonel Mkhize ndisakhangela umntana ndathi xa ndilapha eCity Hall sesichithiwe istendi sam apha kwalahleka ukutya kwam okwakulapha esitendini, imbiza yonke into ndiyapheka ummo wam ndiphekela oneteksi ndithengisa neveji, imbiza ioyile zonke into ndandizistokile uba ndiyathengisa. Athi ndiyotsho eCity Hall ndicetyiswe ngumntu phaa elantini eDuncan Village. Athi yakuchief whip mboxelela yena nyhani ndiyotsho eCity Hall. Uchief whip wayephethe ngo-2018 qha ndilibala nje igama lakhe. Ndifike kuye ndibeke idaba. Athi uchief whip awukwazi ukhangela umntana apho ngokwakho, mna ndisuka esipoliseni. Okokuqala khangela umntana then ubuye uze kum. Waphinda wathi nali iphepha nantsi ipeni ndicela ubhale yonke into enziwa ngumentu wetsetse kuwe. Ndayibhala. Without I know oba nine-history erongo and uyicacisile and ucinga uba yile nto ayiqalileyo uyenza ngoku yochitha isukela from 2018 ndifuna ube 2018. Yes, ndifuna ube clean ucacela. Yeah, ndicingela for ixesha for abaphulaphuli abazowuva umxholo wale nto enzekileyo namhlanje. So uthi nale history yongavani noceba. Yes. Nolandikeni. Phofu nguye ongavani namna ndangxaki naye. Yes. Nguye ondibizela abantu ondibizela nootsotsi njengangoku uba kukho tsotsi ngoku i-youth league ye-ANC ize nematerial imoshwa zingaba zenaso. Now ke yes swam. Now wakha eligali. Okay. Ukwakha kweligali iqalele phi ke ngokuba lichitha igali lakho? Okay. Ndiphelelwe ngumsebenzi okokuqala. Yeah. Ndiqonda ubana ndiyayiqaphela into ethethayo uyaqonda ngoba ngo-2018 ndithethe kakhulu azange zihambe le ndawo ii-case zam and ndayiva laa nto ithethe isithi unomntu omtyela eza cases zamntana yeke namapolisa kwaDuncan Village uwanika i-food parcel soze zihambe le ndawo ii-case. Ndaphelelwa ngamandla kwalo mna namali ndilambile, phelelwa kwam umsebenzi. Ndacela kulaa tata uphaya mdala mos laa tata ndathi tata mani ndicela ubeka apha isitendi sam ngoba ndiphangele ndiphelelwe ngumsebenzi. Athi laa tata hayi beka but mna ndifuna into ithethayo ndimdala. Masikorekishe le nto, laa nto ubuyibeka phaya sistendi sebhizinesi. Yes. Ibhizinesi yantoni le? Ndiyapheka phaa ndithengisa neveji, pheka inyama ndiyotshisa nokotshisa yonke into. Ubuplana ukwenza loo nto phaa? Laa nto ndiyandenza ngo-2018 waze wayichitha. Otherwise into yakho yenzayo into uthengisa iveji wojise nenyama. Wacela kulaa tata wathini tata? Wavuma laa tata. Okay. Ndafuna abantu bandakhele. Izolo ngoLwesithathu phaa ngoo-3 ndithi kubo ndiyabuya sabeligqibile igali sabebethelele. Ndithi kubo ndiyabuya ndisaya apha etawuni. Ndithe ndisesetawuni uthi gqi umntu ongumama walapha eBrayileni. Athi kwenzeka ntoni esitendini sakho? Ndithi ke mani kuyakhiwa. Athi ndidlule ukhansile ephaya igali lakho lichithiwe. Ndiqonde mandibuye mandiye kwabantu bebendakhelela gali bendifuna uba ndakhelela gali. Ndibuze kwenzeke ntoni, kutheni igali liphantsi? Bathi hayi ukhansili wakho uthe masichithe laa gali, uthi u-law enforcement akalifunela gali phaya.
exesha ichithwa igali ukhona law enforcement akakho law enforcement umkhansile umuntu okhoyo namavolontiya wakhe so lichithwa ngubani iyafana balichithwe ngumendi ngoba ngumendi othe kwaba abantu bakhaya mabalichithe and abantu balapha bayamoyika umendi uwetsetse tata kokuqala uyaqonda so lachithwa ke ngoku igali ngolo hlobo laphansi igali uchithwa kwegali lakho zeziphi iziteps owazithatha amanyathelo uchithwa kwegali lam okokuqala njengoba igali lam lichithiwe ndacela umntanam ndathi mntanam khandifote ukwenzela le nto khe ndiyikhuphele kumakhasi onxibelelwano ngoba kaloku ndandiphandliwe ngo-2018 zange ndihoywe ngo-2018 zange iphakame ne-ANC ifenitsha yam yamoshakala xa yonke ndihleli apha nje endlu yam ivukuvuku kudlakadlaka kwam ngenxa kamentu uwetsetse iimpahla zam ezikhuphela ngaphandle ndithumela amavolontiya wakhe wandifota umntana ebembendifotile umntana ndathi ndicela mayiye kuTikTok mayiye kuFacebook ngoba akho namnye nooprimier bayayazi ingxaki yam akho namnye into angayaziyo ingxaki yam but zange zakubekho mntu ndihoyayo ndifumene ii-calls ke ngoku esuka nakwi-youth league ethi izokwakha igali kwenzeke ntoni namhlanje ifikile i-youth league ye-ANC iphethe imaterial banele nje ufika bakothulwe izinto kwafika amavolontiya kamentu uwetsetse nomentu uwetsetse nosivuyile bulani wabe usivuyile bulani yena engqolwe kuBones baba ufuna ubethu uBones plus nezankabi ningazaziyo zizigqumileyo yava ngaqonda ke makwa ngithatha umntana lo wabantu ngoba lo mntana akho nto ayenzileyo and ke ngoku abafana bachitha le material ize ne-youth league ye-ANC ishwabene la material bathi akuzobekwa kwadi phofu kutsho umentu uwetsetse kuqala uthi akuzobekwa gali apha isizathu soba bangabeki igali bathi yintoni abasixeni uthi ngusibonda walapha angabeki igali apha uthi nguye isibonda walapha akho mntu uzawubeka gali pha kwi-South Authority asiyazi i-authority yantoni lena because akukhumbula ukuthi nakuna-authority apha even kwawo-law enforcement izolo uthe kumama lona angalibeka phaa emhlabeni kamasipala igali even kwalowa mhlaba ayingowaphakla yakhe kanti ngokamasipala kakuqala ayingowala yakhe but law enforcement ngazo ngabeke phaa then kwathi lathi lafiswa phaya nanzulelele ngokwakho law enforcement belingekabekwa ubekwa igali kwathi izibhora ezinqomisikipho ezinyawo ezigqumileyo ngesithretisho befuna usibetha phaa kuba besishuta ividiyo bebamba ubhuti loo ntlongontlongo phambi kwethu ngoku ke ngosisi wam exesha kufika abanye abantu kwenzeka yonke le nto lena umama uphi ndikhona mna nditsala uBones uba kaloku abafana bayi-3 ndiyabona bafuna umntana lo wabantu akho nto ayenzileyo laa mntana and noba mhlawumbi ungasa uBones eswelekile niyazi uba ngumendi uwetsetse zingabi zakhe eziya even mna kuqala noba kunokufa ndibhubhile kwazi uba ngumendi uwetsetse zingabi zakhe eziya plus nakwamama unondala uba kunokuthiwa abantwana bakamama unondala kusebefile ngumendi uwetsetse akakho omnye umntu ngoba nguye umntu owenza i-violence apha eBrayden mntana kamama unondala mna ndingopowuste le nto ku-social media nayisasaza and ndibe ndiphandi nazi nangoku ezinye iividiyo apha efowunini yam and threatenishiwe mna yi-boyfriend kaCouncillor yathi mandingayishuti ividiyo kanye izawundibetha ndathreatenishwa nangabanye abantu phayeni ngabakhomba bathi bazawundibetha ndishuta ividiyo kuba bebamba abantu ntlongontlongo phaa ndifuna babone abantu ku-social media basiphila kanjani apha kwabadinayo kule nto lena nawo akwakhiwa phaya kukho abantu abagade uba ingakhi and it seems like akuzokwakhiwa olu hlobo ngoba kaloku nokhansile lo nguyena uphambili besaphothi uba nguyena onqanda i-violence nguyena yona ephembelela i-violence and banintsi ngaphezulu and bathunywe nguye aba bantu abaya and okokuqala tata abantu abaphangela ne xa ungaphangeli wenza nantoni na just because akumnandanga ulamba uyaqonda so siyashiyana ngengqondo kucinga uyaqonda so aba bantu bapha sinot laa nto bayenza ngentliziyo yabo bayenza kuba becenga umsebenzi lo msebenzi abakhupha kuwo phofu sebaqeshile ngoba ungumntu apho othanda ulwimi sisi wam kuqala ii-BGMs embuthweni lo kasisi we-ANC ku-next year zii-local government elections omnye umntu oyithatha le ntikaleni athi ngamacala uwadi 9 wahlukene licala elithile versus icala elithile and le nto lena it's not about igali it's about i-local government election it's about i-BGM ungathini uziphendulela okokuqala mna tata ukuziphendulela ayikho apho le nto and okwesibini kunento endifuna uyilungisa mna andiyonto mna kwi-politician nto okokuqala ndifuna uyilungisa loo ndawo ngoba unalaa nto ithethayo athi mna ndiyamlwa kuba mna ndifuna uba nguceba no andingeze ndikwazi uba yi-politician just because xa uyi-politician ndifuna kuthatha inyani uyobza ubuxoki ubenza inyani so ayidibenanga qha ngumendi ogezayo ohlukumeza abantu baseBrayden bakwa-Ward 9 akalifuni uxolo eBrayden
In closing, siswam, with le nto yenzekileyo kuwe nokuchithwa kwegali lakho, ungathini just ulumkisa abantu baka-Ward 9 malunga nesehlo sakho? Abantu baka-Ward 9 tata ndifuna ukucacisela akho nto benophinda bayive onova ngonengqondo yemveli ayibona uba laa nto enziwa nguMandy Wetsetse ayikho rayithi. Bona aba akho nto bayibona uba irongo, that's because nomgquba xa uzawulima uyawusefa okokuqala uphinde usefe okwesibini, okwesithathu ubomi burayithi for ungalima ngawo. Uyaqonda? Ngumntana onengqondo yemveli nomntana oye esikolweni ayibona uba le into ayikho rayithi. Eyo nto ingamandla mna bhuti andiphangeli. Ndiyaxakwa kubhatala iipolisi zam every and ndizawutya ntoni just because okokuqala kwakuphume ukutya kwe-COVID masandukufumana ayikho mna into endiyifumanayo i-service delivery zakwamasipala nangoba ekubhalisa izindlu andibasola abantwana babantu akha bayobhalisa endlu just because nguMandy Wetsetse othi makungabhaliswa kwam nakukutya kwe-COVID zandikufumana. I know for a fact Okay. xa ndisiya phaa kubo because usuka kwam apha ndizoya phaa kubo bazothi umama lona akazilandelanga iziteps ibimele buzithathile for uba kuyo, ungathini for uziphendulela apho? Akho nanye istep akhange ndisilandele mna. Bendikucacisele mos kwakuqala ndasuka etown ndaya kwi-ward committee ndabafama ndizawuhlala ndizawusuka ne-ward committee ndiye naye endlini yakhe zange kube njalo. Ndase ndagezwa nguMandy Wetsetse kwipublic yabantu kwindawo ekuxoxelwa kuyo kwa-Ward 9. Uyaqona? Ndinakho ukuziphendulela. Xa ihambe elo hlobo lethi uthi ke ngoku le nto lena is not about iziteps, it's about i-personal vendetta yenu or mhlawumbi inzondo between nina nobabini or yena ekuzondile wena. Ndingathi nguye ondizondayo just because qho esenza into kum mna ndandikhe ndamfaka kwi-Daily Dispatch ngo-2018 just because kaloku mna ndandindedwa ngelaa xesha. Uyaqonda? Ndaqonda kaloku ndifuna mna ilungelo lam okokuqala ndilo-foreigner apha eSouth Africa. Ndinelilungelo lobana mandilwele ilungelo lam. Into xa ndingayiqondiyo ndiyiqonde ndiyicacisele ngoba apha ngoye ndifuna iipemithi zothengisa akho namnye umntu onepemithi apha and andingo-unknown eSouth Africa ndingowalapha eSouth Africa. Siswam mandibulele ixesha lakho. Utata uThabo Mbeki wayethe vuka uzenzele. Hayi ingxaki yakhe yena uinfluencer abantu rongo ngoba mna ndilandela apha ezinyaweni zakhe. Yaqonda wayenze laa nto ndandiye kwaba bantu ndaya kuKhaneli Mkhize ndawusabela ndaphuma kuKhaneli Mkhize ndaya ku-law enforcement kuMr Justin. Yaqonda? Mna ndihamba kule ndawo ayihambayo and ilungelo lam. Uyoyicacisa. Ngqo naphaa ku-chief whip ndandosabela uba chief whip njani uthi mandiphathwe kakubi nguWetsetse. Wathi uchief whip andazana lo owayephethe ngo-2018 mna ndihamba apha emva kwakhe nguye ohlukumeza mna nakumfunaye mna kaba ndiyabawela phofu ke uBrigadier Kanuka wayenzile loo nto leyo ngo-2018 embizela ngapha eStandard Bank ba efuna aqonda uba kwenzeka ntoni na azange aye uMandy Wetsetse. So uthina ngoku sayibawela loo nto intervention ndiyayifuna kakhulu just because ndimazela eziya snacks ndaphinda ndamazela engumantshingilane ecalate kweli tukutya kwam apha endleleni. Uyaqonda? Ndiyibawela kakhulu ndinawo umdla wayo ingaba kwenzeka ntoni. So ngoba ke nakulaa nto ethe kuqhekeziwe wathi abantwana bakhe bareyishiwe ngumntanam akho zinto ayanazo kuKhaneli Mkhize. uKhaneli Mkhize ufuna izinto akho nto ayanazo kuKhaneli Mkhize qha yena endingamandla yena kaloku yena akamelani nomntu ugezela abantu bacela uxolo kuye andikwazi ke mna ndingumamfene ngelungelo lam. Kumntu obukeleyo onokwazi including ii-officials ezinokwazi oba zikwazi undidibanisa nihlale phantsi nihlale phantsi idiscusswe le nto. Ndingavuya ukufa even uPremier ndiseseBeacon Bay khona uPremier ndandinikwe iinamba zakhe ndamfowunela ndamncama ndathetha naye kuWhatsApp wabuza iwadi zangaphinda abuyele kum. Ndiyavuya uba ndiyayifunda uba andinguye umntu we-violence mina uwesi mntasekhaya bendisithi mna le nto ndifuna iyiyeka just because ndiyakhonza ngoku kwiinkonzo zamarhabi and ndinxitywe kwiveki ephelileyo andikuthanda ukuxoxa ndinxibe ijoyini yenkonzo but nguye umntu owenza i-violence uMandy Wetsetse.